Jirang Police Station BJP Local Committee atum pen press meet kepadopon. Duarbagori constituency keparlo Jirang polling station angkang kedamtang niphai sirkep Jangmipo achiklo opposition party atum pen jasemet Jirang Sivaram Terang arong, arong asar hoi pen development ave pu pen kachesongpon, tovar ave, rihing amei lapen kejun alang ave pu pen BJP sorkar mate Richard Tokbi aphan kapinreng alam ke angkur kave alam pusi Jirang PS BJP Local Committee atum pen lamvoi pipon. Kaziranga pen Thomson Terang, Lotikimi News, Karbi Anglong. Songbong pen ako isi slogan kehang lake no vote no road pu alanglitum arong ke kejut pen kecheng tovar ta bonai pilaplo. Sitame alanglitum ta opposition puvoiphit sita lahai ke alanglitum ningjejedet nangji. Athe alanglitum arong, alangtum arat si theklonglo lapen Jirang arat ba kadokave arat ta theklong laso arong. Current do, tovar do. Non ilitum MAC, Duarbagori MAC kachinghon pensi nangbonai pilo. Non laso dak ke tovar kepajinji pusi chiklo jon ingtonkoklo lake nangpatangpo. Lasi opposition komat me karchut pen alanglitum kaningje labang chokche nelitum ta ningduklo. Lasi pini nelitum Jirang arat hoi pen laso ningduksi nelitum alanglitum kaningje chokche pusi nelitum pherangke atum aphan thasi pherangke angno nelitum lamvoi pidunlo. Aphrangsi Karbi Anglong mate Duarbagori Press Club aphan sitame, abitung aphan sitame kardom pajirlo. Lasi non hejong neli aphrang akehai Aringti asangho keningjepon alamthe aputhaklo. Je patumi apor along kahurisai alamthe aputhaksi nelitum tame pini la Press Club mate pherangke abitung athengno nelitum lamklar kechipidun mate lamvoi kipidun alamthe abang ke lahenlo. Je non apor MAC kelik apor sitame nanglebomlo. Lasi nangkelebom apor ahut patumi je opposition atum inut banghini atum karchut ajok hala erong mate Samhuri Terang arong rong isi thurpak pen halabangso je no road, no vote, no water, no vote, no development, no vote pu alamthe alanglitum slogan pen kehang labangso alamthe abang ke nelitum abang ke ahok kali pusi nelitum abang ke jongdamji athe tovar ave pusitame mo hejong ilitum aphrang sitame paklangponlo hala tovar sitame alanglitum tovar arjap rong atovar along masi, spot along masi labangso alam kaningje abang ke tovar longle pu abang ke chokche. Lapen hala me sitame already ningkan phli chithor tanglo, labang sitame me chithor longlelang pu abang ke chokche. Thik ase hala lang bikhoi sitame, lang sitame, lang longle te pu. Tame hala lang aputhak tame non Jal Jeevan Mission, JJM scheme pen arong tin sitame survey laplo, survey lap pen boring soring kadokave sitame klem laplo. Labangso ateng pen non nangkele tong thekthe labang ke arong tin sitame non mane process bomlang, mane klem bomlang lake netum arong longbomlo halaso arong longlelang pu abang ke labangso alam abang ke chinidam nangji la apotsi labangso alam abang ke kepamanghu aputhak netum labang ke netum manghudunde lapen rat atum sitame manghu nangne lapen hala MAC, Duarbagori MAC, constituency MAC akehai Richard Tokbi sitame nelitum abang ke alangli laso alam pen amat netum aphan lason ningdukpon nangne mate ningbipon nangne je netum Diring arat abang ke Diring ke a-polling angkang arong ko-an ma abang ke nelitum abang ke arjap thipji lapen labangso karjap thip alongsi nelitum abang ke kai kedamtang asong thaksi pahaidunbomji athe. Patumi apor abang ke erong vet, erong vet tame alanglitum abang ke inut banghini opposition karchut. Mane lamhoi kipi ajoine si atumi abang paprungdut chot. Lasi laso aputhak abang ke ahok kali nelitum kadokave sitame pini pherangke amei along sitame labangso alam klar nangchipidun abang ke nelitum ningjepondaklo lasi. Laso alamthe aputhak abang ke madu. Zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Numal Momin zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Bharat